Khristu sungah kong it a zahtakhuai RVA za ngai mimal khat kimciat tungah kum thak thuphate hong tung ta hen ci-in ah kong nohset masa hi. Tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho pen John a lian 1 a neu 19 pan 28na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah tuiphumpa John ii a kiniamkhiatna le mite tungah Topa Jesu teltakin a lahkhiatna thu i thei hi. Bangteng mu thei i hi hiam cih leh Jerusalem khuapi a om Judah uliante in ah John kiangah nang kua na hiam ci-in ah a dong dingin ah kuate paisak hiam cih leh siampite le Levi mite na paisak hi. Tuate in ah John kiangah nang kua na hiam, kamsangpa Elijah na hiam ci-in a dot ciang aman ka hi kei hi ci hi. Tua khit ciang ah hih a banbanin dongin ah Topa Jesu dingin gumpa honpa dingin amah ummawh ahih manin ah John kiangah a dot ciangin John in kei pen ka hi kei hi. Ama ii khedap khau sut dingin zong ka kilawm kei hi na ci hi. Tua bek tham loin ah bang ci hiam cih leh kei pen kamsangpa Elijah ii a gen ahi, gamlakah Topa hong pai nading lam sial un ci-a tangkopa tua aw ka hi hi ci-in a gen hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in thu a gen ciangin ah numei sung pan a piang lak panin ah tuiphumpa John a lian pen hi ci-in ah na phat hi. Himah ta se leh amah in ah kei pen ama ii khedap khau sut dingin zong ka kilawm kei hi ci-in ah kiniamkhiat takin ah hihte tungah hong gen hi. Topa Jesu pen amaute tungah na lak hi. Tua ahih manin ah nang bang hangin tuisawp na hiam? Kei ii ka tuisawpna pen, ka tuiphumna pen tui bek tawh hi. Note in na theih loh uh, note lakah a om mipa in ah note Kha Siangtho tawh hong sawp siang ding hi ci-in ah gumpa honpa ii amaute tungah na a sep nading thu teltakin na gen hi. Tua ahih manin hih lai mun santakah tuiphumpa John i etteh theih nadingin kiniamkhiatna eite in ah i etteh ding kisam hi. Hih kum thak hun sungin i phawk dingin ah kiniamkhiat takah i nuntak theih nading Topa Jesu in ah eite lam hong lak hi. Eite in tuiphumpa John i etteh ding bang hiam cih leh tuni in ah kiniamkhiatna i et ciangin a haksa mahmah khat hi in ah ei Pasian nasemte in zong mite in ah hong pibawl leh Pasian zah in hong kibawl leh a ki-ut ahi hi. Tua ahih manin mite ii dawnna, muakna, hopihnate Pasian zah in a kibawl kei leh kimaitai lo thei hi. Tua bek tham loin ah kumpi nasemte zong i et ciangin ah amaute ii sep ding tavuante, letmat thu dingte pen sum pia kei leh thu nuam lo hi. Amaute in ka sep ding mah hi, ken khasum ngah khin ing ci tuan lo, sum a piate bek letmat thusak, a sep dingte sem loin ah sum piate a ding bek sepsak. A dang en leuleu ni, NGO nasemte zong en leuleu le hang. Mite huhna a kipiate nangawn zong ama piak mah bangin ah amah a kidawn masak kei leh pia nuam lo cih zong vekpi i hih loh hangin ah khat le nih tua bangah a ngaihsun om hi hang. Tua khit ciangin ah hih mizawng a cimawhte zong en leuleu ni. Huhna a ngah dingte nangawn zong, huhna a kipia dingte nangawn zong la nuam lo, ka inn ah nong puak kei leh hong la lo ding a ci zong om kiom lai hi. Tuate innkuan sungah zong khangnote in ah nu le pa dinmun kiphawk loin ah nu le pa a zahtak lo zong kiom lai hi. Kiniamkhiatna om nawn lo. Innkuan sungah teek le mote kizahtakna, tate le nu le pate kizahtakna, pi le pute zahtakna. Tua pen tuni in ah tuiphumpa John in ah hong genkhia hi. Kiniamkhiat takin ah kei pen ama khedap khau sut dingin zong ah ka kilawm kei hi ci-in ah, amah pen mite in zahtak mahmah hi mah ta leh, pibawl mahmah hi ta leh, amah pen kiniamkhiat takin ah amah in mite pen Topa Jesu kiangah zuansak zaw hi. Tuni in ah eite pen i nasepna a tuamtuamte ah Pasian min i thansak ding sangin ei min i thansak ding kilawm zaw thei hi. Tua ahih manin tuni in ah eite in ah hih thute i kikhel nadingin ah hih Lai Siangtho in ah thu hong hilh hi. Tua ahih manin Tuiphumpa John in ahih leh amah kiniamkhiat in ah, ama kiangah a paite pen Topa Jesu kiangah a pai theih nadingin ah lam na lak in ah lam na sial hi. Tua ahih manin tuni eite khat ciat khat ciat in zong i nuntaknate ah, i ngaihsutnate ah kiniamkhiatna i neih ding, kei kua ka hiam cih i kitel mahmah ding kisam hi. Tuni in ah Tuiphumpa John in ah amah pen kei kua ka hiam cih kitel ahih manin amah kiniamkhiat in Topa Jesu kiangah mi khempeuh na puak hi. Tunin eite khat ciat in zong kei kua ka hiam, ken bang sem ka hiam, ken kua adingin sepsak ka hiam, ka nasep in kuate ading hiam cih i ngaihsut kei leh eite sepnate ah kiphatsakna, kiliatsakna tawh kidim in ah thupha i ngah ding zah kingah lo thei kha ding hi. Tua ahih manin tuni in ah kei kua ka hiam cih kisittel ni. Tuiphumpa John in ah kei pen Topa Jesu i hong pai nading thu a tangkopa bek hi. Ama khedap khau sut dingin zong ka kilawm kei hi a cih phawk in ah eite in zong kiniamkhiatna tawh i dinmunte kitelin kithei in, Pasian nasepna hi ta leh, kumpi nasepna hi ta leh, NGO nasepna hi ta leh, i leitung nuntakna, i paipai, i ciahciahna, i innkuan sungah zong ei dinmun ciat kitel in ah, tua bangin ah a man takin, thuman takin kei kua ka hiam cih i kitel khit teh na sem lehang, tua hi leh i sep dingte zong hoihtakin kisem thei pan ding a, Pasian deihna tawh kituak pan ding hi. Tua ahih manin ah eite khat ciat khat ciat in ah ei ading a sem hi lo zaw in, Topa Jesu adingin, Topa Jesu kiangah mite a puakte, Tuiphumpa John mah bangin kiniamkhiatna tawh Topa Jesu kiangah mite a puakte i hih zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.